Sege vo der Elemente, Seelenenergie klar. Im Einklang mit Schöpfig, wo alles isch wahr. Mit jedem Atem in Dankbarkeit sie nie. Mir stärke Zukunft, mir bringe Harmonie. Hoi, ich bi Seraina. Zäme mit der Amelia lüege mer, was üs als Mensch und Läbewesen wirklich träg. Hüt gah's um die schöpferischi Energie, wo üs als Mensch besonders macht und wie mir sie im Alltag ehre chönt. Hüt hei mir d'Ehre, Bill Vieh bi üs begrüesse z'dörfe, international anerkannt für sini wegweisende Sichtweisen zu bewusster Lebensführung mit heutiger und zukünftiger Technologie. Trennung oder Einheit, det Weg, wo mir gah. Mangel oder Sege, was gebet mir da? Mit Dankbarkeit lebe, im Moment alles seh. Lösung wächst immer, mir tu Erde pflege. Liebster, die Grundlage für alles Läbe sind Wasser und Sauerstoff. Üses Hirni zu 90%, Dr. Körper zu 60% us Wasser. Ohne das gäb's kei Mensch, kei Läbe. Was uns wirklich abhebt, isch Kreativität. Üsi Verbindung zur universelle Energie, verstärkt durch Deep Learning und neue Technologie. Jede Profession, Wissenschaft, Kunst, Pflege, Innovation nutzt Kreativität, um Gesellschaft und d'Energie vo Dr. Erde z'forme. Wenn mir mit Bewusstheit und Schönheit schaffe, stärke mir die Vitalität vom Planet und hinterlasse Spuren. Jede Atemzüg hockt uf em Gleichgewicht vo Dr. Natur. Das Ehre bringt Säge, das Verachte bringt Verlust. Setze mir Kreativität und Technologie für s Läbe 3, wird jedes Problem zur Lösung. Mir belebe üsi Welt neu und schenken de Zukunft pure Luft und e lebendige Erde. So werde mir Teil vo Dr. Grosse Gschicht, Gschter, Hüt und Morn. Ewig verwobe im Zyklus vo Dr. Züd, wie's Läbe seit Millionen Jahr bestoht und das au für de Zukunft so sie wird.